Heddwch o'r diwedd, Jill Murphy. Roedd yn hwyr y nos. Roedd Mr Teddy wedi blino. Roedd Mrs Teddy wedi blino. Ac roedd babi Teddy wedi blino. Felly, eithon nhw I gyd i'r gwely. Aeth Mrs Teddy I gysgu, ond doedd Mr Teddy ddim yn gallu cysgu. Dechreuodd Mrs Teddy chwyrnu. Chwyrnu, chwyrnu, chwyrnu. O na, meddai Mr Teddy, allai ddim dioddef hyn. Felly, cododd ac aeth I stafell babi Teddy I gysgu. Doedd babi Teddy ddim yn cysgu chwaith. Roedd yn gorwedd yn y gwely yn esgus bod yn awyren. Niaw, meddai babi Teddy. Niaw, niaw. O na, meddai Mr Teddy. Allai ddim dioddef hyn. Felly cododd ac aeth i'r ystafell fyw I gysgu. Tic-toc, meddai'r cloc. Tic-toc, tic-toc, cwcw, cwcw. O na, meddai Mr Teddy, allai ddim dioddef hyn. Felly, aeth i'r gegin I gysgu. Drip, drip, diferau tap y gegin. Hymiau'r cwpwr threw. O na, meddai Mr Teddy, allai ddim dioddef hyn. Felly cododd ac aeth allan i'r ardd I gysgu. Choeliech chi fyth y fath stŵr sydd i'w glywed mewn gardd liw nos. Dwydw, meddai'r gwdi hw. Sniff, snwff, sniff, meddai'r dreinog. Miaw, meddai'r cathod ar y wal. O na, meddai Mr Teddy, allai ddim dioddef hyn. Felly aeth draw i'r car I gysgu. Roedd y car yn oer ac yn anghysurus, ond roedd Mr Teddy mor flinedig fel na sylwodd o gwbl ar hyn. Roedd ar fin mynd I gysgu pan ddechreuodd yr holl adar drydar ac edrychodd yr haul I mewn trwy'r ffenest. Dwyd, dwyd, canai'r adar. Tywynnu, tywynnu, wnai'r haul. O na, meddai Mr Teddy, allai ddim dioddef hyn. Felly cododd ac aeth yn ôl i'r tŷ. Yn y tŷ, roedd babi Teddy'n cysgu'n drwm, a doedd Mrs Teddy ddim yn chwyrnu mwyach. Dringodd Mr Teddy i'r gwely a cheodd ei lygaid. Heddwch o'r diwedd, meddai wrtho'i hun. Brrrr, canodd y cloc larwm. Brrrr, cododd Mrs Teddy ar ei heistedd. Bore da, cariad, meddai hi. Gysgais ti'n dda? Ddim yn dda iawn, cariad, meddai Mr Teddy, gan ddylyfu gen. Paid â phoeni, meddai Mrs Teddy. Fe wna I gopaned bach o de I ti. A dyna a wnaeth.